أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين البشير والنذير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап, гьар бир макътавну еси Аллагьдыр. Аллагьгъа болсун макътавлар. Аллагь бизге берген бар ниъматлары саялы. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге ислам динни берген саялы. Аллагьу Таалагъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге арив болагъан кюйде, бизге яхшы болагъан кюйде шариат берген саялы. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин гавурлукъну къарангылыгъындан динни, Аллагьны бир этмеклигини нюрлюгюне, ярыкълыгъына чыгъаргъан саялы. Ондан сонг, къардашларым, бизин дин гьар янны къуршайдыр яшавда. Бизин дин къуршамайгъан ян, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин Есибиз Аллагь бизин яшавда бизге англатмагъан, бизин тюзлемеген ер къалмагъан. Биз шариат айтагъан кюйде ожакъларыбызда яшасакъ, шариат айтагъан кюйде орамларда, юртда яшасакъ, биз шо талайлылыкъ деген затны алабыз дюньяда да, ахыратда да. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: гертиден иман салгъанлар ва яхшы амал этгенлер. Аллагь айта: биз яхшы амал этгенлени амалларын зая этмейбиз, дей. Ай, гьар ким этеген амалны, гиччи буса да, уллу буса да, Аллагьу Таала шону зая этмей ва къыямат гюн болгъан заманда гьар яхшы амал саялы Аллагьу Таала зувабын, жазасын бережек. О саялы адам яхшы ишни гиччи, уллу деп айтып къарамагъа тарыкъ тюгюл. Адам оьзю не ердедир? Аллагьу Таала адамны не ерге салгъан? Сени ожакъда ата этген буса, сени ожакъда эр этген буса, сени бир иш юрюлеген ерде бир башчы этген буса, сен шо ерде ишинг битмеге тарыкъсан. Эгер сени бир ерде башчы да этмей, сени бир иш ишлейген адам этсе, обычный, сен шо ердеги ишинг этмеге тарыкъсан, Аллагьны разилигин сюе бусанг. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала адамны положениясына, статусуна къарамай, Аллагьу Таала адамны юрегине, таза ниятына къарай. Аллагьу Таала бизин эркеклер этген. Аллагьу Таала эркеклеге жума намазны борч этген. Аллагьу Таала эркеклени ожакъда соравлу этген, жаваплы этген. Аллагьу Таала эркеклени пачалыкъда жаваплы этген. Аллагьу Таала эркеклени юртда жаваплы этген. Къатынланы башына салынгъан борчлар тюгюл юртну онгармакъ. Къатынланы башына салынгъан борчлардан тюгюл юртда низамгъа къарамакъ. Гертиден де, шо зат эркеклени бойнуна салынгъан зат. Гьар эркек оьзюню ожагъына къарамагъа тарыкъ, гьар эркек оьзюню миллетин гьайын этмеге тарыкъ, гьар эркек оьзюню юртун гьайын этмеге тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة. Иман деп айтагъан зат яда 70 нече, яда 60 нече бёлюк деген. Иман деп айтагъан зат. فأفضلها قول لا إله إلا الله. Иманны шо 70 нече бёлюгюнден лап да сыйлы бёлюгю ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ. Иманны башы ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ. Иманны амалланы лап да сыйлысы ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ. Ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ булан адам мюкюрлюк эте Аллагьны бирлигине, Аллагьны къудратына, оьзю Аллагьгъа гьажатлы экенни, оьзю Аллагьны къулу экенни. Ла илагьа иллаллагь деген калима булан адам англай къыямат гюн болажагъын, женнет-жагьаннам барын. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Иманны лап да ахырынчы бёлюклериндендир ёлдан адамлагъа зарал этеген затны тайдыртмакъ. Адамгъа зарал этеген затны гёрген заманда шону тайдыртмакъ иманны ахырынчы бёлюклерини бир бёлюгюдюр. والحياء شعبة من الإيمان. Уялыв деп айтагъан зат, уялмакъ деп айтагъан зат иманны бёлюклерини бир бёлюгю, бир гесеги. Уялмакъ деп айтагъан зат. Гьали биринчи шу уялмакъны гьакъындан айтайым. Бизин заманда уялыв деп айтагъан затны авторитети тайып къалды. Молодой адамлар болсун, молодой деп айтаман, школагъа юрюйгенлерден башлап 40 йыл болгъанчагъалар. Не уллу адам болсун, биревню де уялыву къалмады. Къырда юрюп барагъан кюйде сигаретин тарталар. Къырда юрюп барагъан кюйде ичеген затларын ичелер. Нас сёзлер айталар, къырыйында ким бар, ким ёкъ деп къарамайлы. Аллагьдан да къоркъмай, инсанлардан да уялмайлар. Уялыв деп айтагъан зат къайдан къалды? Уллу адам сагъа къарап бетинге замечание этеген заманда сен иржаясан, кюлейсен. Уллу адам бар ерде ёнкюй яшлар. Яшлар деп айтып, 6-7 йыл болагъан яшланы айтмайман. 16, 17, 18, 20, 25 йыл болагъанлар бар. Уллуланы янында оьзлени гиччи яшлар йимик юрютегенлер. Шо не затны англата? Шо иманны, шо уялыв деп айтагъан пайы тиймеген шо яшгъа. Шо адамгъа тиймеген. Оьзюне 25 йыл болагъан заманда да 6 йыл болагъан яш йимик хасияты бар. Шо англата адамны юрегине иман гирмегенни. Имандан шо уялыв деп айтагъан пай гирмегенни. Уллулар ман нечик сёйлемеге тарыкъ, орамда оьзюн нечик юрютмеге тарыкъ, ашайгъанда оьзюн нечик юрютмеге тарыкъ. Шу уялыв деп айтагъан хасият не къызларда, не уланларда тайып къалгъан. О тайгъан деген затны маънасы не затдыр? Иманыбыздан бир пайыбыз тайгъан. Аллагьны танымакълыкъдан, Аллагьдан къоркъмакълыкъдан, Аллагьны сюймекликден бир пай тайгъанны англата, бизден де, бизин яшлардан да уялыв тайса. Муна межитге жумагъа гелип олтурабыз, телефонлагъа къарайбыз, уялмай бирев де телефонлагъа къарай. Мунда насигьат там-ташгъа этилинмей, гелген адамлагъа этилине. Телефонгъа къарай насигьатны вакътисинде. Шо не затны англата? Адам англамай. Адам оьзюню ишиндеги бир затлагъа ойлаша. Оьзю ютубдан бир затланы листать эте, бир вакътиден вакъти гетип, иржайып бере, кюлеп бере, башгъа адамгъа тюртюп бир затлар гёрсете. Адам шу иман деп айтагъан затны татывун тас этип турабыз биз. Гьатта межитге гелегенлер, межитге гелмегенлени гьакъында не деп айтмагъа тарыкъ? Уялыв деп айтагъан зат бизин динде кёп яман затны алдын алагъан зат. Уялыв деп айтагъан зат адамдагъы бек арив сыфатдыр. Къоркъув деп айтагъан зат бар адамны юрегине гелип битмей. Неге гелмей десе, адамны оьктемлиги саялы гелмей. Уялыв деп айтагъан зат асил къылыкълы адамланы бола. Адам уялып ичмей, адам уялып тартмай, адам уялып эрши сёз айтмай, адам уяла Аллагьдан да, инсанлардан да. Шо иманны сыфатларындандыр, къардашларым. Ондан сонг мунда ёлдан зарал этеген затны тайдырмакъны гьакъындан эсгерди Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ёлдан бир затны тайдырмакъ деп айтмакъ булан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге кёп затны англатды. Тайдыртмакъ деген зат, любой заралны сен гёрсенг, башгъа бусурмангъа зарал этегенни, ёлда болсун, башгъа бир ерде болсун, яда бир материальный зат болмай, бир моральный зат болуп, адамны бир хатирин къалдыртагъан, юрегин бузагъан зат болса, шону токътатмакъ да иманны гесеклерини бир гесеги. Любой адамгъа зарал болагъан затны токътатмакъ иманны гесеклерини бир гесеги. Адам оьзю яшав этмек, башгъа адамлагъа зарал болмагъайды деп айтып, шо иманны гесеклерини бир гесеги. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Сизин биригизни иманыгъыз камил болмажакъ, сиз башгъа бусурманлагъа сюймей туруп, оьзюгюзге сюеген затны, дей. Шо саялы иманны гесеклеринден адам оьзюню заралын башгъа адамдан токътатмакъ ва башгъа адамгъа башгъа ерден гелеген заралны гёрсе, шону да токътатмакъ иманны пайыдыр. Имам Агьмад гелтирген гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ким бусурманланы ёлундан, общий бусурманлар болагъан ерде яда общий бусурманлагъа зарал этеген ерде бусурманланы инжитеген затны тайдыртса, كتب الله له به حسنة». Шо зат саялы Аллагьу Таала шогъар зувап язажакъ, дей. Ва кимге Аллагьу Таала зувап язса, Шо адамны женнетге гиртежек дей. Дагъы да бир адамны хабарын барыбыз да эшитгенбиз. Бизин дин гелгенче алдагъы зат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларына хабарлагъан, бир адам бусурманланы, адамланы ёлуна уллу терек болгъан. Шо терекни тайдыртып, бусурман адамлагъа ёлун эркин этген, ёлун тынч этген. Шо бир терекни тайдыртмакъ саялы женнетге гирген шо адам. Мен не затны гьакъындан айтмагъа сюемен? Аллагьу Таала берген бизге ниъматлар кёп бар. Биз юртда яшамакъ да уллу ниъмат. Адамлар гьариси айрыча-айрыча яшамайлы, юртда яшамакъ уллу ниъмат. Аллагь берген ниъматгъа шюкюр этмеге тарыкъбыз, къардашларым. Ёл болсун, авлакъ болсун, татавуллар болсун, сув болсун, шо бар затны биз аявлап болмагъа тарыкъбыз. Шо бар затны ичинден биз оьзюбюзню заралны яда башгъа адамны заралын токътатмагъа тарыкъбыз, тайдыртмагъа тарыкъбыз. Биз оьзюбюзню мусорубузну ёлгъа ташлай бусакъ, шо не затны англата? Биз башгъаланы гьайын этмейбиз. Биринчи ерде шо зат англата биз юртну гележегин гьайын этмейгенни. Биз татавуллагъа оьзюбюзню канализациябызны бакъдырсакъ, шо не затны англата? Бизге вообще гьайыбызда да ёкъ, бизин гьайыбызда да. О бир мени насым кимден гетежек, къайда баражакъ, о татавул не затдыр, нечик аявламагъа тарыкъ ону. Бар адам сен бакъдыргъандай бакъдырып къойса оьзюню канализациясын татавуллагъа, бизин татавулларыбыздан сув акъмажакъ. Адамлар наслар агъа башлажакъ. Олай татавуллар кимге тарыкъ? Шолай этеген адамлар шол юртну гьайын этмейлер. Юртну ташлагъан адамлар, юртгъа хыянат этген адамлар. Сен бир нече йыл яшап оьлежексен, сенден сонг гелип бу юртда яшамагъа герек адамлар бар. Оланы гьайын неге этмейбиз биз? Неге юртну тазалыгъын гьайын этмей адамлар? Бизин орамлагъа чыгъып къарагъыз, сигаретлер тарта, ташлай, сигарет пачкалар ташлай, бир зат ашай, ташлай, бир зат иче, ташлай. Биз башгъа республикаланы, башгъа пачалыкъланы гьакъындан айтабыз. Бек таза, оларда бек къарай дей. Бизде де къарай. Аллагьны шариаты бизде де бар. Амма тек бизге де тарыкъмы олай бизин бир адам гелип къоркъутгъанны? Бизге Аллагь да, оьзюню пайхаммары да айтагъан зат бизге таман тюгюлмю? Бизге бир ташлагъан зат саялы бизге 10 000 манат штраф салма тарыкъмы? Бизин иманыбызны гесеги чыкъсын деп айтып. Биз динни юрютсюн деп айтып, бизге штраф салмагъа тарыкъмы гелип? Бизге бирев урмагъа тарыкъмы гелип? Бизге бирев урушмагъа тарыкъмы? Биз динни юрютсюн деп айтып. Биз юртдагъы татавулланы таза сакъласын деп айтып, бизге ким гелип айтмагъа тарыкъ? Адам оьзю уялмаймы насын юртну, элни татавулуна чыгъарып йибермеге? Адам оьзю уялмаймы оьзюню насын юртгъа, элни орамларына ташламагъа? Юрт болмай, свалка болуп къала. Бизге башгъа янлагъа къарап базынмагъа тарыкъ тюгюл, а, бу янда арив, олар арив яшай, онда баражакъ деп. Оьзюбюз яшайгъан ерни онгармагъа тарыкъ. Биз де шолар йимик адамларбыз, биз де шолар йимик бусурманларбыз, бизге де шоланыки йимик шариат да гелген, дин де гелген, альгьамдулиллагь. Шо бизге гелген динни, шариатны биз яшавгъа чыгъармагъа тарыкъбыз, къардашлар. Шо динни биз яшавгъа чыгъарып болсакъ, бизин юреклерибиз де, адамны ич яшаву, оьзюню жаны деп айтагъан кюйде, равгьаниясы деп айтагъан кюйде, адамны ичи, ругьу, жаны рагьат яшажакъ. Ва адамны къаркъарасы рагьат яшажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню асгьабаларына айта болгъан: «Ийякум вал жулуса ала турукъат». Сиз сакъ болугъуз ёл уьстде олтурмакъдан деген. Очарлар этмекден сакъ болугъуз. Ёлда олтуруп, ари гетеген, бери гетегенлени шо орам уьстде олтурмакъдан сакъ болугъуз деген. Асгьабалар айтгъан: «Биз онда жыйылмасакъ болмай», — деп. Ай, заман-заманда биз ёлугъабыз ёлларда. Биз ёлда юрюйбюз. Бир ерден бир ерге бармакъ учун ёлларда болмасакъ болмай деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Дагъы кюйде болмаймысагъыз, ёлгъа оьзюню гьакъларын беригиз», — деген. Асгьабалар айтгъан: «Ёлну гьакъы не затдыр? Ёлгъа гьакъ деп айтагъан зат борчунг. Ёлгъа бакъгъан янда оьзюнгню борчунг кют», — деген. «Не затдыр мени ёлгъа бакъгъан янда борчум?» — деген асгьабалар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Гъаддул басар». Сен гёзлерингни гьарамдан сакъламакъсан биринчиси. Ари оьтегенге, бери оьтегенге къарамайлы. Гьар адам бусуну машини булай, бусуну уью булай, бусу олай, бусу булай деп айтып, къарамай къоймакъсан. وكف الأذى, оьзюнгню заралынгны токътатмакъсан ёлгъа. Ёлда гетип барагъан адамлар болсун, ёлда оьсеген тереклер болсун, ёлда болагъан жан-жанывар болсун, ёл оьзю болсун, сени заралынгдан сакъланма тарыкъ шо бары зат. ورد السلام, сен ёлда болгъан заманда сагъа салам бергенлеге салам къайтармакъ, шо да ёлну борчларындан. وأمر بالمعروف, сен ёлда болгъан заманда яхшылыкъ булан буюр адамлагъа дей, яхшылыкъгъа чакъыр. ونهي عن المنكر, дагъы да яманлыкъдан гери ур дей. Сен ёлгъа чыкъма да чыгъып, гёрсенг дин рази тюгюл ишни, динге ярамайгъан затны, шону токътатмагъа къара дей. Токътатагъан кюйлени биз билебиз, уьч ёлу бар. Бириси къолунман, къолунман болмай буса тилинман, тилинман да болмай буса юрегинман рази тюгюл экенни билдирмек. Шо бизин дин уьйретеген кюй. Шо кюйде адам оьзю ёлгъа чыкъгъан заманда ярамайгъанда йимик, гьарам затгъа къарамагъа, зарал этмеге, шо кюйде башгъа ерлерде де. Адамгъа ярамай терезеге чыгъып къарап турмагъа ёлдан ары оьтегенге, бери оьтегенге. Адамгъа ярамай терезеден бир зат ташламагъа къыргъа. Шо затланы барына гьайын этмеге тарыкъбыз, къардашларым, биз. Бизин динибиз камил дин. Бизин динибиз бизин чакъыра камилликге, полноценностьгъа чакъыра бизин. Биз нечик полноценный болабыз? Бизин оьсюп гелеген яшларыбыз Аллагь, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, Абу Бакр, Умар, Усман, Али, буланы атларын билмейлер, футболистлени атларын биле, боецлени атларын биле, нас сёз айтып бола, шолагъа биз сююнебиз, кюлейбиз, шону булан биз оьктем болабыз, мени яшым булай айтды деп айтып. Бизин не камиллигибиз болуп бола, къардашларым, бизин? Гьали бу бир яны, бизин борчубуз юртну гележегин ойлашып, юртну авлакълары болсун, юртну татавуллары болсун, юртну орамлары болсун, шо гьар затны биз сакъламагъа тарыкъбыз. Биз гелгенче, биз тувгъанча алда шо сувлар нечик тазады, биз оьлеген заманда да шолай таза болмагъа тарыкъ. Бизден сонг гелгенлеге де Аллагьны ниъматлары биз себепли токътамайгъан кюйде. Шо кюйде башгъа затлар да. Авлакълар болсун, парахатлыкъ болсун, аминлик болсун, шо бары затны биз къаст этмеге тарыкъбыз сакъламагъа гелегенлеге. Бу бир яны. Бирдагъы яны, юртну гележеги татавулдан да, авлакъдан да, башгъа затдан да токътамагъан. Юртну гележеги токътагъан юртда оьсюп гелеген яшлардан. Тарбияны гьакъындан кёп айтылды. Кёп айтылды тарбияны гьакъындан. Илму бек агьамиятлы зат. Яшлагъа гиччиден берли илму уьйретмек, эдеп уьйретмек, къылыкъ уьйретмек, уялывну уьйретмек, гьакъылгъа уьйретмек яшланы. Яшлагъа тарихни уьйретдирмек. Биз кимлербиз? Бусурманлар кимлер болгъан? Бусурманлар не къатынлары, не эркеклери болгъанмы? Телевизоргъа къарама да къарап, я да йылайгъан, я да сююнеген, я да кюлейген. Бусурманлар олай адамлар болмагъан. Бусурманлар гьар заман яшагъан бар яшаву булан, настоящий яшаву булан, оьзлени яшаву булан яшагъан бусурманлар гьар заманда да. Бусурманлар бирде де рази болмагъан оьзлени дини тапталып, бусурманлар гавурлар юрюйгенден юрюмекге бирде де рази болмагъан. Шо затланы яшлардан тайдырмагъа бизин борчубуз, къардашларым. Яшлагъа зарал этеген зат эки тюрлю бола. Бириси юреги яндан динсизлик, адам нас ёлгъа уьйренмек, яда динден терс ёлгъа уьйренмек. Шо затны гьайын этмеге тарыкъ атасы. Атасы ва анасы да. Яшны гьайын этмеге тарыкъ, юрек савлугъун этип, гиччиден тутуп уьйретмеге тарыкъ яшгъа. Аллагь бары затны яратгъан, Аллагь бары затны сюе, Аллагь бары затны юрюте, Аллагь бизге рагьмулу, шариат деп айтагъан зат Аллагьу Таала бизин сыйлама берген. Шону англатмагъа тарыкъ. О янны гьакъындан кёп айтылма да айтылгъан, айтылма да айтылынажакъ, Аллагь буюрса. Амма тек, къардашларым, бусурманлар лап да оьр заманы, бусурманлар бирде де биревден де гьажатлы болмагъан. Бусурманлар башгъа бусурман тюгюллеге бирде де гьажатлы болмагъан. Шо Багъдатгъа чапгъын этме де этип, монголлар Багъдатны бузгъан заманда полностью, Багъдат болгъан шо заманда илмуну ватаны деп айтагъан кюйде, илму токътагъан ер болгъан Багъдат. Алимлер айта, Багъдатдагъы библиотекаланы яллатып, китапланы бузуп башлагъан заманда китаплар барды дей, ончакъы кёп, бир юрт чакъы ер китап яллайды дей. Китапланы татавуллагъа ташлагъан оьзенлеге шакъылар агъа дей, шонча да кёп китаплар ташлангъан. Алимлер айта, о китаплар, ондан не сюйсенг, медицина барды, доктор илмулар, шариат илмулар, география илмулар, сонг бары да тюзеген кюйлер, яшавну юрютеген кюй, бары зат болгъан бизин къолда, бусурманланы къолунда. Кёп технология болсун, шу гьали современный затлар болсун, шолар кёбюсю алынгъан алдагъы бусурманланы алимлени ишлеринден. О саялы биз биринчи этмеге тарыкъ зат илмуну къайтармагъа тарыкъбыз, къардашларым. Дин якъдагъы илмуну да тарыкъ, доктор янындагъы илму да, бар илму да тарыкъ. О саялы яшлар школагъа барагъан заманда яшланы уьйден йиберигиз, онгарып. Яш, гьали сен биревню алда, гьали чи сувгъа барагъан яшлар ёкъ да ёкъ. Алда сувгъа барагъан заманда сен яшынга нечик челек берип йиберсенг, шо челекни толтуруп геле. Шо кюйде школагъа да сен яшынга нечик онгарып йиберсенг, шо онгарылгъан кюйдеги затны толтуруп алып геле. Шо кюйде мадрасаларда да, шо кюйде межитлерде де. Сен яшынг булан ишлеме де ишлемей, просто так йиберип къойсанг, бир зат да гелмей сагъа. Бош яш гетгени, бош яш къайтып геле. Сен сюемсен яшынг толуп гелгенни, яшынг толуп гелген кюйде гьазир этип йибер. Юрегин сюювге толтуруп йибер. Юрегин илмугъа сююндюр. Юрегин оьрлюкге сюйдюр. Илмуну уьйретмеге, динни уьйретмеге, Аллагьны алдына оьр болмакъны сюйдюр яшгъа. Бу бир яны. Башгъа яны яшланы савлукълары. Яшланы савлукълары бек агьамиятлы зат. Гьали бизин гележекдеги яшлар бары да сакъат-сукъат болса, бизин дав этмейли алып бола. Ким сюйсе алып бола бизин. Бизин яшлар сакъат-сукъат болса. Илму болмаса да алып бола бизин сюйген адам давсуз да. Савлукъ болмаса да любой адам бизин алып бола давсуз да. О саялы биз гележекге ойлашамсакъ, яшланы савлугъун ойлашмагъа тарыкъбыз. Гьали гьарибиз ойлашып къарасын, яшны савлугъуна ойлашабызмы биз? Бизин яшлар энергетиклер ичемиса? Биз яшны савлугъуна ойлашабызмы, бизин яш сигарет тартамыса? Биз яшны савлугъуна ойлашабызмы, яш гьар гюн дегенлей не чипсы, не хрустяшки, не газировка, бары зат гете яшны ичине. Больницалагъа барып сорап къарагъыз, нече яш авруй. Уллу алимлени китапларын охуп гёргенмен, дагъыстанлы алимлер. Гьали де сав олар. Олар айта, биз гиччи заманда юртда бирев авруй деп айтса, бир тамаша зат бола дей. Шонча да редкий затды дей. Гьали буса, биз гьали оьзюбюзню заманыбызгъа къарап къояйыкъ. Кимге сора, барыбызны да бар авруйгъан ерлерибиз. Барыбыз да больница, больница ман турабыз, уллусу, гиччиси. Шу зат бары да неге бола? Неге тюгюл де биз гьакъылман къарамайбыз, ашайгъан затыбызгъа, юрюйген яшавубузгъа, бир затыбызгъа да къарамайбыз. Тюкенде сатагъан адам ойлаша не затгъа? Оьзюню кисесине ойлаша. Главный, акъча гелсин деп. Не сен сатагъан энергетик адамгъа зарал этегенин ойлашмайсан, не сен сатагъан сигарет болсун, электронный сигарет болсун, кальян болсун, не билейим, нече тюрлю зат бар, шпак деймисен, снюс деймисен, нече чакъы зат бар. Шу бары зат юрюлюп тура, бары адам бир зат да болмайгъандай йимик яшап турабыз. Шулай зат болгъан сайын, йылдан йылгъа, йылдан йылгъа биз оьзюбюз де авружакъбыз, яшларыбыз да авружакъ, динден де арек болажакъбыз, къардашларым. Шу затгъа бирде де бирев де рази болмагъа ярамай. Ким нечик токътатып бола буса, бу сагьат бизде къалгъан сёз де, бу сагьат бизде къалгъан юрек ман рази болмай къалмакълыкъда къалгъан. Шо затланы этмесек, Аллагьны алдында биз де гюнагьчы болабыз, къардашлар. О саялы юртну гележегин ойлашайыкъ, гьакъыллылардан болайыкъ. Янгыз оьзюбюзню башыбызгъа, янгыз оьзюбюзню уьюбюзге ойлашып турмайыкъ, юртгъа ойлашайыкъ. Гертиден де герти эркекдир, гертиден де герти бусурмандыр, муъмин адамдыр олай адам, оьзю къавмуна ойлашагъан, оьзю юртуна ойлашагъан. Шолай адам гертиден де герти адамдыр. Я, магъа акъча бола, магъа не геле о этеген зат деп ойлашагъан адам, шо адам да тюгюл, намуссуз адам шо. Шолай ойлашагъан адам. О саялы бизин дин салгъан шариат. Биз шариатгъа юрюп къойсакъ, адамлагъа гюнагь этме выгодно тюгюл. Биз шариатны юрютмеген заманда, вай, бусу мени къардашым, бусу мени агъам, бусу мени ювугъум, бусу мени танышым деп, биз гюнагьлагъа барыбыз да юрекден разилик билдирсек, гюнагьлар токъталмажакъ, кёп болса тюгюл. Биз гюнагьны токътатма сюебизми? Аллагь айтагъан кюйде юрюмеге тарыкъбыз. Биз оьзюбюзню дин къардашларыбызны, къан къардашларыбызны динге чакъырмагъа тарыкъбыз. Ола юртда ички сатылагъан тюкен гёрдюнгмю? Битди, унут шо тюкен экенни. Барма шонда, ачынгдан оьлюп къал, барма шонда. Шолай тут шариатынгны сен. Шариат борч этмей ачынгдан оьлмекни. Амма тек сен шариатны сюймекликден сен шолай этме ихтиярынг бар. Сен шолай эт. Бары да бусурман шолай этсин, ким сатажакъ тюкенде ички? Тюкенде ички салагъанлар сала, сатыв болсун деп сала. Ондан не зат англашыла? Бусурман юртда тюкенде ички салса, сатыв кёп бола. Бусурманлар динни юрютмегенин англата. Амма тек биз гьарибиз динни юрютме де юрютюп, ички сатагъан адамгъа биз гьарибиз айта болгъан бусакъ: «Эй, сен дюньяда пасатлыкъны яйып турасан, Аллагь рази тюгюл сен этеген затгъа», — деп айта болгъан бусакъ гьарибиз, шо адам уялып да, ягь этип де, намуссуз адамлар, гьали бизин арабызда оьсген адамлар, адатны билмеген адамлар боламы, къылыкъны билмеген адам боламы? Адам гёрюп тура буса, ола, мен халкъымдан айрылып бараман, ола, мен юртумдан айрылып бараман, бусурманлардан айрылып бараман деп адам ойлашып, шо затдан токътамакълыкъ бар. Биз шариатны юрюте болгъан бусакъ. Шариат не деп айта? Ичеген адам бармы? Сен шогъар биринчи ерде озокъда насигьат этмеге тарыкъсан. Сен насигьатынг англамай буса, билдирме тарыкъсан. Сен бусурманлардан арек болажакъсан. Аллагь сени де, мени де яратгъан айта, ичген адамны шулай-шулай гьалы деп айтып. Гьатта къыямат гюнде шарайыт болажакъ. Ичеген адам, тартагъан адам, таблетка къоллайгъан адам, укол этеген адам, не зат сюйсе болсун, шо адамлар дюньяда билинмей къалса да, ахыратда шарайыт болажакъ адамлар шолар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ман мата ала шайин хушира алайгьи», — дей. Ким бир зат эте туруп оьлсе, шо затда къыямат гюн тиргизежек, дей, шо адамны Аллагьу Таала. Сен иче туруп оьлюп гетсенг, иче туруп оьлюп гетсенг, къыямат гюн шо ичген гьалынгда уянажакъсан. Къыямат гюн шо ичген гьалынгда тиргизежексен. Бар халкъ сенден гелеген ийисден инжижек. Сени гёрюп болмажакъ адамлар. Шолай гьалгъа адам оьзюн саламы? Сюе туруп, иржая туруп, кюлей туруп. Сен Аллагь яратгъан оьр болмакъ учун. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ва лакъад каррамна бани Адам». Аллагь сени малайиклерден де оьр даражагъа салгъан. Сен буса Аллагьгъа динни таптап, булай зат этеген болуп къаласан. Шолай зат ярамай, къардашлар. Къардашларым, биз бугюн юртну гьайын этмесек, тангала гюн юрт болмажакъ. Юрт болмажакъ деген зат маънасы не затдыр? Юртда юрт деп айтагъанлар болмажакъ. Гьар ким оьзюню къурсагъына ойлашажакъ. Гьар ким оьзюне бир ичмеге, тартмагъа, бир укол этмеге зат тапса, шону яшаву бите. Ола ёл, юртда биревге шулай къыйынлыкъ гелген. Юртда шулай ерде шулай къыйынлыкъ бар. Бизин татавла не бола буса, биревню де гьайы болмажакъ. Биз геле турагъанланы тюз оьсдюрмесек, къардашлар. О мени де, сизин де, баригизни башыбызгъа салынгъан намус. Гьатта яшы ёкъланы борчу бола юртдагъы яшлагъа къарама. Неге тюгюл де, бусурманланы яшлары, бусурманланы гележеги. Шону гьайын этмеге тарыкъбыз, къардашларым. Бизден чыгъагъан зарал бар буса, юртгъа токътатайыкъ. Шо бизин насларыбызны йибермейик шо татавуллагъа. Онгарайыкъ гьар ким оьзюню наслы йибереген ерни. Бар наслыны алып гетеген машинлер де бар, сув алып гелегенлери де бар. Гьар ким оьзюне онгайлыкъ этип, башгъаланы гьайын этип яшаса, шо юртгъа да арив бола, гьар кимге де арив бола, дослукъ, татывлукъ да бола. Ондан сонг, къардашларым, яшларыгъызгъа къоймагъыз шо затланы ичмеге. Яшларыгъызгъа бермегиз акъчалар. Тарыкъ тюгюл яшлагъа акъча. Яшгъа акъча тарыкъ буса, не затгъа тарыкъ буса, оьзюгюз барып беригиз. Яшны ёнкютмегиз, яшланы ёнкютмегиз дюнья якъдан, къардашларым. Яшны макътамагъа ярай, яшгъа бир сюеген затын этмеге ярай, яш шо затгъа тийишли болгъан заманда. Яш уьйде сени айтгъанынгны этмей, сени къарсалата, гюн узагъына телефонгъа къарап тура, сен о яшны гьайын этмесенг, тангала бу дюньяда да сени душманынг о, ахыратда да душманынг. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «Акриму авладакум». Яшларыгъызны сыйлагъыз, дей. Сыйлагъыз яшларыгъызны, дей. «Ва агьсину адабагьум». Эдепли этигиз яшларыгъызны, дей. Эдепли этигиз яшларыгъызны, сыйлагъыз, дей. Сиз бугюн эдепли этмесегиз яшларыгъызны, тангала гюн сизин яшларыгъыз эдепсиз болажакъ, сыйсыз болажакъ халкъ арада да. Сонг бугъар маъна бере туруп алимлер айта: «Ай, яшларыгъызны къоймагъыз, – дей, – оьз башына сюйген этмеге, яшланы башгъалагъа къоймагъыз, – дей, – телефонлагъа къоймагъыз яшларыгъызгъа эдеп бермеге, къылыкъ бермеге, орамгъа къоймагъыз яшларыгъызны, энергетик, сигарет, ички, тартыв, шо затлар ман оьсме къоймагъыз яшларыгъызны». Аллагьу Таала барибизге тавфикъ берсин тюз затны тюз кюйде англамагъа. Аллагьу Таала барибизге тавфикъ берсин тавбату насугь этип, биринчи ерде гьар ким оьзюню яшавун онгармагъа, гюнагьларын къоймагъа, сонг оьзюню ожагъын онгармагъа, сонг юртну онгармагъа Аллагьу Таала барибизге гюч, тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала айтылагъан сёзлени ихлас булан айтылагъан этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала эшитегенлени де юреклери булан тынглайгъанлардан этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.